Huikhami kharom kazatbing ili nganālu. Proholi kaphā nathum, nathumli shānshok khavai lunghār chili, kala nathumli hārkhui khavai lungkotpam chili yanglu. Isaiah kapi kasang 51 tuichā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Centre Sarkarna India wui Mission Ot Ngarut 2025 kum haophokra, kala chiwui data 2026 kum phongmira da leidalei. Wildlife khavang kakhuili kasat khami Enfocal eina Ukhrul Pettigrew College na Chorchengli Nature Week Wildlife Camp rungmihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. India wui Mission Ot Ngarut 2025 kum haophokra jidalei. Ngalei hiwui decadal census exercise kasā kala National Population Register, NPR update kasā Ot Ngarut 2025 kum sāphokra kala chiwui data 2026 kum phongmira da hānga. Ithumna theipai, Mission kakhui Ot Ngarut chi Covid mimao atamwui eina masāla panrā kahaina. India wui Mission kakhui hi British wui atamli 1871 li haophok, la Indian Sarkarwui azingli 1951 kum haophokta zingkum 10 kachida population census khuirāshumlaga 2021 kum Covid-19 pandemic wui eina pan kahaina. Tarik horzak kahai makakranga, kha census chi 2025 kum thakta haophokra, la caste census wui maramli tuilep makhuiranga da The Hindu wui paoli hānga. Ithumna thei, delimitation exercise 2026 li sāra dalei, kala chi census data phongmi kahaiwui thili sānika, kathāni khala theinaora. India Today wui pao thākha, census kup kahaiwui thili Lok Sabha seats delimitation exercise haophoklaga 2028 li vākupsanglapai da hānga. Environment from Grassroot Level, Enfocal na Ukhrul Pettigrew College li ngashikda Chorchengli Nature Week Wildlife Camp rungmihaira. Wildlife Conservation Through Coexistence kaji tuikui azingli camp chi achahon tarik 18 eina haophokta maku thang kupsanga. Camp chili Saint Joseph kala Pettigrew Colleges khani chiwui Social Work Departments wui katamnao maku shikhana sharuk khuiya. Camp chili ayar ngaleiwui resource person ungda athumna katamnaobingli wildlife khangachā timlon kala mataimeikapta khayailui maramli tamchitheiya. Camper akhana tamkhui kahaiwui maram nganāsa. Iwui aming Soyurchon Hunphun Awungshina. I Hunphunwui einana, aruirui Saint Joseph li BSW Social Work fourth semester li tamdalei. Ngazinchong Sir Christian Henry na ithumli jhum cultivation wui maramli teokha rātamchithei. Chieina iva thāda hāngsi kha iva social worker akha sā, social work katam trainee akha sāda ivangva thāda society li leishi akha, chieina ngasoda environment li leishi akha lei. Chieina environment wui maramli main sāda thāda focus sālaga ayarwui machinla iramwui, thāda iram hili area hili kathāda leikhala kaji chi theikhuikhangai, chi theikhuikhangaiwui vang aja nature camp hili rāna. Chieina iva thāda aya eina, aya kharā eina haophoklaga aja rāshungda thāda ina tamkhuikahai chi kachungkha thāda tamkhuikahai lei, jhum cultivation wui maramli ranu, iram, thāda ithumwui climate change ranu, or thāda aruirui kharar kathāli, thāda hiwui ngaremwui area wui kharar kathā chi, thāda camera trapping kathā vākasang chili, thāda kachungkha theikhuiya, thāda iwui vangva, thāda hi nature camp kharā hi thāda ringphāra kahai, or thāda ina iwui aims objective eina kharā athishurda thāda horzak thāda iwui vangva chi samphang kupamai. Chieina ngasoda thāda ithum environment, all over the world environment ni jilo, or thāda apam katei kateiwui khangachei pa chi haisālāklaga iram kharatta thāda ithumwui area kharatta alungli na ina ngachei, khangachei chi khuirāsei jiakha, na iwui eina haophoksei, khangateiwui eina khangachei chi expect masālakha, ithumna khangachei chi khuirāphoksei kaji chi teokha hāngngaiya. Wildlife camp rungkhami chi katamnaobingli wildlife khavang kakhui, la chiwui kankhana hāngkachithei, katamnaobingwui kharing kharakli khangachā timlonli nganaimeida khangasun, wildlife rights kala mikumowui ot ngarut sāran vāran theithangmei khangasak hina khamataiya ningrin ngasai. Kala athum Ukhrulwui biodiversity li mathāmeida theikhavai, la katamnaobingwui alungli leadership mathāmei ngasakkhavai kasāna. Camp chili camera trap setup, khararchan kahāng, site study, quiz, group chānphei kasā, presentation, painting ngahān, wildlife documentary, bonfire kala musical night, bird watching, biodiversity assessment kala slogan kakapi ngahān hikathā hi zangda ringkaphā eina ngasoda tamkakhui atam ngasāya. Imphalli khalei GB Women's College wui gate li hand grenade haimi haisāda khangachee kala katamnaobingwui ngachaili ningkakharik leingasak haira. College chi Raj Bhavan wui eina meters 110 kala Chief Minister wui official residence wui eina meters 310 nganaida khaleina. Grenade leikasā pao shāda police na ngalāngda vāyangsangmiya. Grenade chi khipāna khiwuivang haikhami khala authorities na phāshok khavai sāda lei, kala college apam chi safe sākhavai yangsangmida leiya ji. Bomb eina khamachit otshot chili makhamayā ngahānkāda college katamnaobingna protest sāhaira. Otshot chili condemn kasā katamnao akhana kahāng, college chili makhamayā leiakha katamnaobingli marinla authorities li ngazekranna. Grenade chili ngasoda note akha haimisāya chili, proletarian students bingwui mashunli khayāshi khavai hāngda fascist education system li makhamayā kapisanga ji. ICDS Chingai Block wui Child Development Project Officer wui shong eina kachishat sāli kajiya, Mini Anganwadi Centres upgrade sākhavai helpers phāsangra. Chingaiwui Mini Anganwadi Centres 52 upgrade sāki kajina. Chithāda sāda helpers otpamwui vang application ngahotda lei. Helpers otpamwui vang Manipur wui domicile, Mini Anganwadi Centres khalei chiwui bona fide residents ngasā phalungra. Local shanao zingkum 18 eina thuilaga 35 eina tangda apply sāpaira. Application li matric certificate eina mark sheet, 12 certificate eina mark sheet, Aadhaar card, passport size ama khani zangra. Residential certificate original, voter ID card la zangra. Documents bing chi candidates na self attested xerox copy miki kajina. Recruitment li 50 marks written examination li general knowledge, general English, basic mathematics, reasoning hibing hi 10th standard level eina ngahānra. Viva voce li 50 marks leira. Form mikasang aya eina haophok haira. Ngaphei November tarik 8 na khanaowa zimiksho ngasāra. Admit card tarik November wui tarik 11 eina 13 mi alungli mishokra. Porikhana November tarik 12, ngathor pung 9:30 eina thuida 11:30 eina tangra. Kala viva voce la chithang hon ngashun pung 12 eina thuida ngazin pung 5 eina tangra. Apamna District Program Officer ICDS Cell, Ukhrul Mini Secretariat Ukhrul li sāra. Application form chi ICDS Project Chingai CDPO office wui eina khuipaira. Forms chipui ran chipui kahai chi office hour li misanglu. Application forms li makapai kala atam kānkahaiwui thili mikasang akhala makhuisangmara. Application wui vang candidates na form mikasang atamli lupā 100 misangra. Pao hi Chingai CDPO na mikashokna. Helpers khuisangki kaji Mini Anganwadi Centres bing chi list peida comment section li sangmihaida lei. P Kachang Imphal West li vanaoni kathi maramli magisterial inquiry zatkhavai chichi mihaira. Zingkum 40 rumeinao kala awui minor naongalāva aniwui shimli P tarik 22 thang thihaira kasāna. Kathi chiwui inquiry report zimiksho 30 thangwui alungli sorkarli misangkhavai Imphal West District Magistrate li hānghaira. Mathang State Sarkar eina Joint Action Committee, JAC, Against the Unnatural Death of Basanti and Lanchenbi wui alungli mayā khangarok khuirā kahaiwui thili magisterial inquiry chichi khami hi kharāna. Case chi Special Investigation Team na investigate sāmi khavai JAC chi zangda Youth Forum for Protection of Human Rights la voluntary organizations ngatateidana pora hairasai. Chili Manipur Commission for Protection of Child Rights nala mikzangmida suo motu cognizance khuiya. Imphal West Haoreibi Mayai Leikaiwui Adhikari Mayum O Basanti Devi kala awui nao zingkum 4 Lanchenbi Devi ani khani Haoreibi Mayai Leikaili thikasangna. Kha athit chi mangachāmana da makhamashung shokda leira kaji JAC na ningmaongda aniwui kathi ngun makhuila leisai. Kha JAC china sarkarli mayā khangarok leikahaiwui thili mawon sākahai khaniwui khanaowa rights mathang khuikāmi haira. India wui khare private military aircraft plant Vadodara, Gujarat li shohaira. India li C-295 military aircraft semkhavai Tata Advanced Systems Limited, TASL Airbus facility kasho aya Prime Minister Narendra Modi kala Spanish counterpart Pedro Sanchez na tharkat kāmi haira. Tata Airbus facility china private sector li khare sāda military aircraft kasem, assemble kasā, test eina qualification kala delivery eina maintenance vāshungda aircraft akhawui apong saikora yangkhami facility ngasāra. PM Modi na kahāng, facility china India-Spain relationship malingmei khangasak mang maningla Make in India, Make for the World ningrinli katomra. Facility chili kasem aircraft chi ngalei kateilila yorshokra da PM na hānga. Kala naoda facility chiwui mangā eina India na civil aircraft kasemlila ngachonra da kachihān phongshoka. PM Sanchez na kahāng, facility chili kasem aircraft khare 2026 li kupra. Ithumna theipai, 2021 P kachāng Airbus Defence and Space li India na lupā crore 91,000 shikhawui deal sāda C-295 transport aircraft lolaga chamkahai Indian Air Force wui Avro 748 planes bingli shinra kaji leiya. Project chiwui azingli India li private company na military aircraft kasem hi kazangna. Agreement chili Airbus na Seville, Spain li khalei final assembly line wui eina aircraft 16 zingkum 4wui alungli mira, kala aircraft 40 TASL li semra kajina. Aircraft kasem facility chili Tata's mang maningla Defence Public Sector Units, Bharat Electronics and Bharat Dynamics kala private MSMEs bingnala ot kasāli ngachonra da hānga. Yaruina advertisement la kachishat nganā ngarumsa. Tangkhul Ronru Shimrei Shang, TRSS wui Golden Jubilee khamayonli zangkhavai Ronru Shimrei Shang saikorali khangahot sāda lei. Mangashong Muivahsa kaji tuikui azingli TRSS wui Golden Jubilee chi rākhara tarik 31 eina thuida ngaphei November tarik 2 eina tangda Lori Kachuli mayonra. Jubilee khamayon angarān angayei haokaphokli former Minister Dr. Khushim R Shimray na masowo sāra. Kupkasang angarān angayeili Retired Additional Director, Commerce and Industries Manipur, John R Shimray na masowo sāra. Retired Headmaster and former TRSS GS, Chingai David R Shimray na Golden Jubilee Monolith lanmira. Kala Golden Jubilee khamayon chili TRSS history phongmikida lei. Chi Supreme Council members and TRSS kharara, IC Lori Kachu, David R Shimray na release sāmira. TRSS Golden Jubilee Organizing Committee na angarān angayei sāmida Golden Jubilee chi Ronru Shimrei Shang, Lori Kachu na makhokmira. Nitrei chili delegates chungda rāngarok khavai ramwui shang kharara kala kathānabingna yangsangmida phareinao san kala mayar ngalābing saikora zangda rāmiser khavai ngahotda lei. Golden Jubilee khamayon chili Ronru Shimrei Shang katongana ngarum khavai ngahotda lei. Angarān angayei maramli paomi khavai contact details screen azingli yangkhuipaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Centre Sarkarna India wui Mishan Ot Ngarut 2025 kum haophokra, kala chiwui data 2026 kum phongmira da leidalei. Wildlife khavang kakhuili kasat khami Enfocal eina Ukhrul Pettigrew College na Chorchengli Nature Week Wildlife Camp rungmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.